Hello friends, morning news update te aru apni khan sob ke welcome kuri ase. Aru aji laga first news koi di ase, Delhi police khan para 30 years old mota ekjon ke arrest kuri kena ase koi ase. Aru etu mota para tu bishi bia kam kura laga etu khan jani kena police khan para arrest kuri kena ase koi ase. To mota para tu tai laga ghor bhara di thaka maiki ekjon laga room aru tai laga bedroom, bathroom sob te etu light bulb te etu camera chutu chutu hali kena enika bia kam kuri thaka jani kena thura laga ase koi ase. Aru etu maiki tu tai ekla etu rent house te thaki ase koi ase. Aru etu maiki Delhi te thaka tu hoile tai civil services entrance exam khan dibole aru coaching khan lobole enika ja laga ase koi ase. Aru ketia maiki tu tai laga bosti te chuti khan jabo. Etu maiki tu hoile Uttar Pradesh laga ase koi ase. To ketia tai chuti khan jabo, etu ghor malik laga bacha ase koi ase. Etu 30 years old tu police khan para etia arrest kuri kena thaka tu. To tai laga hat te etu maiki laga room chabi tu submit kuri kena jai koi. To enika tai maiki nathaka time te etu mota para tu room tu khuli kena enika bia kam ki ki tu kura laga ase koi kena etu police report hisab para ami khan jani pai ase. To ami aji morning kile etu news tu update di ase koise koile, etia ami khan Naga manu khan bi bishi manu, especially youngster khan, Delhi, Mumbai aru Bangalore nishina te etu coaching khan lobole jai. Aru nijor room bhara loi kena enika thaka laga bi bishi ase. Etu para enika laga problem bia para bachai kena thakibo nimite ami khan bi bishi hoshiar thakibo nimite etu news tu update di ase koi kena etu bi sob manu ke janai di ase. Aru next update koi dia ase, European president khan para global leaders khan sob ke request aru urge kura tu hoile, etia European aru Russia major te war start hoi kena etia tu more than 2 years nishina hoi jaise koi ase. Aru etu peace ani bole tu duita country para bi mutual understanding kuri kena ekta table te ahise koile etu peace tu ani bole paribo koi kena tai para etia UN General Assembly session te kotha koa time te share kura laga etu bi ami khan dikhi pai ase. Aru European president para UN body khan ke koa tu hoile etu war tu hoile start kuri kena 31 months nishina hoi jaise. Hoile bi etia tak eko result solution ekta nathaki kena enika jai ase. Aru enika hua para hundreds of thousands of manu khan tu enika muri jaise, life tu khotom hoi jaise koi kena tai para etia tu duita country major te bi etu peace ani bole time hoi jaise koi kena koa laga etu bi short update share kuri di ase. Aru former Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal para Wednesday din te ekta letter likhi kena pathaise, etu RSS Chief Mohan Bhagwat logot, aru tai tate koa tu hoile etia present BJP led NDA government laga under te takan laga politics ke khushi napai kena likha laga ami khan dikhi pai ase. Aru etu tu especially etia under the leadership of Narendra Modi, tai laga under te etia present politics system tu bhal nai koi kena likha laga ami khan dikhi pai ase. Aru Arvind Kejriwal para koa tu hoile etia present government laga direction te enikai jai thakishe koile tu etu tu ekta ami khan country nimite bi aru politics nimite bi ekta bishi dangor harmful ekta in future te ahibole ase koi kena koa laga ami khan dikhi pai ase. Aru Arvind Kejriwal para koa tu hoile enikai etia nishinai etia system chuli thaka nishinai jai thakishe, continue kuri thakishe koile tu ami khan India laga democracy tu khotom hoi jabo koi kena etu laga letter te tai mention kuri kena Bhagwat logot send kura laga etu bi short update apni khan ke koi di ase. Aru NSCN-IM top leaders RH Raising para Wednesday din te koa tu hoile etia center aru NSCN-IM major te ami khan Naga peace talk issue enika kotha koi kena ja laga opor te kotha koa laga ami khan dikhi pai ase. Aru Raising para koa tu hoile etia next month October first week te center para India government khan para IM khan ke Delhi te invite kuri ase koi ase. Aru etu tu etia peace talk jai thaka laga tu resume kuri kena continue kuri kena jabole laga ase koi kena koise. Aru Cyrus Jing para koa tu hoile etia ami khan sob para rukhi thakibo, center para ki decision ekta loi kena ami khan ke janai dibole ase, etu tu ami khan sob para rukhi thakibo koise. Aru Cyrus Jing para koa tu hoile etia ekta political affairs committee khan form kuri kena ami khan Nagaland te takhan para new interlocutor ekta mangi ase koise. Aru etia takhan para koa tu hoile etia state, present state government aru takhan sob mili kena etu laga issue tu enikai discussion tu jai ase koi kena koise. Aru joldi ami khan para ki mangi ase aru ami khan ki pabole ase, etu center khan para decision loi kena ami khan ke di dibole akha ase koi kena koa laga etu bi short update koi di ase. Aru aji date 26 September, aji din te the Nagaland National Pension System Government Service Employees Forum aru Confederation of All Nagaland State Service Employees Association khan sob para etia India te nationwide protest ekta jai ase, rally ekta tate join kuribo koi kena koa laga etu ami khan jani pai ase. Aru takhan etu nationwide protest kura tu hoile etia central government khan ke old pension system etu aru restore kuri dibi koi kena mang kura laga ekta ase. Aru etia Chief Secretary of Nagaland tai para koa tu hoile aji din takhan etu protest jabole tu Kohima, capital of Nagaland, Kohima para start kuri kena enika jabole ase koi ase. Aru etu tu Nagaland Civil Secretariat tate para 11 AM para aji sam 1 PM tak enika rakhibole ase koi kena koa laga etu bi update koi di ase. Aru aji morning laga last news update koi di ase. This month ami khan Nagaland te ekta Gau Dhwaj Sadbhavna Bharat Yatra koi kena ekta group takhan tu etu Nagaland te ahibole thaka tu hoile this month September 28 te Kohima te ahibole thakishe, ami khan bishi manu para jani thakibo. Aru etu tu takhan nationwide ban on cow slaughter, guru mangso nakhabole aru guru mangso nakhabole laga ekta rukhabole laga takhan ahibole thakishe. Hoile bi ami khan Nagaland government khan para initiate loi kena etu takhan ke Nagaland te ahibole nidibo koi kena rukhaishe. To etia etu laga opor te Swami Avimukteshwaranand Saraswati tai para koa tu hoile ami khan etia Nagaland te ahibole thaka tu khali Nagaland te nohoi hoile bi whole state te enika jabole thaka tu hoile etia ami khan para manu khan sob ke ekta message share kuribole thakishe. Aru etu tu ami khan etu nakhabi aru etu nokoribi enika stop kuribole laga ekta group nohoi, hoile bi ami khan etu bira tu hoile spread love and wisdom na, etu morom sob manu ke understanding aru morom thakibole laga ekta ase aru manu ke ghin kura laga ekta nohoi. Hoile bi enika allow nokura tu hoile etu tu ekta ekdam mon bikhai ase koi kena tai para koa laga etu bi last update apuni khan ke koi di ase. So friends, aji morning laga news tu iman taki thakibo. Jodi kunuba aru ami laga channel te notun thakishe koile tu channel tu subscribe kuri kena aru support kuri thakibole napahori dibi koi kena etu last te sob manu ke request kuri di ase. Thanks for everyone. See you in next video.